Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan, titiang Madé Sukadana Karang, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dané, rahinané mangkin Soma Umanis wuku Pujut, tanggal 13 Juli, warsa 2026. Inggih sané mangkin aturang titiang orti sajangkepnyané. Pamiarsa, Gubernur Bali Wayan Koster resmi nyineb parikrama kesenian Pinih Ageng Krama Bali antuk ngicénin apresiasi majeng samian baga krama saha lembaga seni sané tedun. Ring galah inucap, Gubernur Koster sapisanan mungkah Festival Seni Bali Jani kaping kutus sané mapatitis Atma Kerti Kembara Sukma. Pesta Kesenian Bali kaping 48 warsané mangkin resmi kasineb olih Gubernur Bali Wayan Koster tanggal 11 Juli. Pesta para seniman Bali sané mamargi 29 rahina, ngawit 13 Juni kantos 11 Juli inucap, nedunang langkungan 20.000-an diri seniman sané aktif nyuguhang kreativitas karya seni antuk ceciren khasnyané soang-soang. Warsané mangkin, pamargin PKB manggih kahanan sané daat becik, sayang sareng warsané lintang. Indiké inucap, kabuktiang ring PKB warsa 2026, sida nedunang langkungan 300 partisipan lembaga seni, sayang ring warsané lintang wantah sawatara 500 partisipan. Raris ring karya seni, PKB warsané mangkin sida nyuguhang 279 karya seni, warsané lintang wantah 500 karya. Asapunika taler, selain saking gegiras kramané, warsané mangkin taler kauningin nincap, inggih punika, kantos langkungan 180 yuta, sayang ring warsa sadurungnyané wantah 160-an yuta diri. Panincapan inucap anut adung, sareng pangrauh wisman kantos 5.000-an diri, ring warsa sadurungnyané wantah 5.000-an diri. Nglintangin kawéntenan inucap, Gubernur Koster ngicén apresiasi pinih ageng ring pamargin PKB kaping 48, pamekasnyané majeng para pecipta karya seni, pelaku seni, partisipan seni, saha penonton. Mawinan wantah ring Bali, pat pahan inucap sida masikian sajeroning nglestariang saha ngemit budaya tetamian leluhur Baliné. Dan kenapa kita perlu apresiasi? Karena tanpa beliau-beliau itu, seni Bali ini tidak akan bisa hidup berkelanjutan. Gubernur ndak bisa menciptakan karya seni. Gubernur cuma bisa membuat kebijakan. Tapi kebijakan tanpa pelaku tidak akan ada artinya. Gitu. Jadi karena itu kita harus berterima kasih kepada para pelaku seni budaya Bali. Ada pencipta karya seni, ada pelaku seni, entahlah menari, magamel, baca puisi, segala macam. Ada yang memfasilitasi dengan kebijakan, gubernur, bupati, wali kota, kepala desa, dan semuanya. Dan ada yang penting itu adalah sebaik apapun karya seni yang ditampilkan, yén ané mabali sing ada, pada lengeh. Koster taler nyarengang samian krama, pemerintah, miwah baga krama, mangdané nénten wadé antuk nglimbakang budaya. Ring galah inucap, Gubernur Koster raris medalang patitis Pesta Kesenian Bali kaping 49, warsa 2027, inggih punika Wana Kerti, Yana Sana Rana Loka. Juliana, Bali TV. Pamiarsa, Pesta Kesenian Bali kaping 48 sané mapatitis Atma Kerti Jiwa Sida Parisuda resmi kasineb Gubernur Bali Wayan Koster ring panggung terbuka Ardha Candra Taman Budaya Bali Art Center Denpasar. Ring panutupan Pesta Kesenian Bali inucap, pangargan Adi Sewaka Nugraha kaicén majeng 12 diri seniman sané sampun mayasa sajeroning ngukuhang saha nglestariang seni ring Bali. Pangargan Adi Sewaka Nugraha kasuksrahang langsung Gubernur Bali, Wayan Koster, kasarengin Ketua DPRD Provinsi Bali, I Déwa Madé Mahayatnya. 12 diri seniman sané nrima pangargan, sakadi Cokorda Putra, seniman tari saking Kabupaten Gianyar, Wayan Arnawa, seniman seni rupa saking Kabupaten Buleleng, Ketut Tarka, seniman karawitan saking Kabupaten Gianyar, Ni Madé Kinten, seniman tari saking Kabupaten Karangasem, miwah I Ketut Garwa, seniman karawitan saking Kabupaten Bangli, tios nerima penghargaan inucap, soang-soang seniman taler molihang jinah pembinaan 50 yuta rupiah. Gubernur Bali, Wayan Koster maosang, penghargaan Adi Sewaka Nugraha majeng seniman inucap, cihna apresiasi pemerintah Provinsi Bali majeng angga seni utawi maestro seni antuk yasa utawi dedikasi tur pengabdian sajeroning ngemit, nglestariang, saha nglimbakang seni budaya Bali. Nglintangin penghargaan inucap, pemerintah Provinsi Bali ngaptiang gegiras berkarya saha mengabdi para maestro seni sida dados inspirasi majeng yowanane, mangda setata nresnain, melajahin, nelebang, saha nglestariang tetamian budaya Bali. Kenapa kita perlu apresiasi? Karena tanpa beliau-beliau itu, seni Bali ini tidak akan bisa hidup berkelanjutan. Gubernur nggak bisa menciptakan karya seni. Gubernur cuma bisa membuat kebijakan. Tapi kebijakan tanpa pelaku tidak akan ada artinya. Jadi karena itu kita harus berterima kasih kepada para pelaku seni budaya Bali. Asapunika taler, para seniman penerima Adi Sewaka Nugraha ngicen apresiasi saha parasuksema majeng Gubernur Bali antuk penghargaan sane sampun kaicen. Penghargaan inucap dados bukti uratian saha penghormatan pemerintah majeng angga seni sane salami puniki sumaken ngabdi saha nglimbakang seni budaya Bali. Sudah dihargai oleh pemerintah, kami sangat berbangga karena para unagi akan bisa tampil dengan seninya masing-masing. Berterima kasih banyak kepada pemerintah Provinsi Bali, betul-betul peduli dan menghargai dan tidak mengada-ada apa yang kami suguhkan, apa yang kami buktikan dari semenjak jadi seniman, dari belajar sampai sekarang. Tios nyukserahang penghargaan Adi Sewaka Nugraha majeng para seniman, taler kasukserahang penghargaan majeng para jayanti lomba seni. Tios punika, ring galah inucap, Gubernur Koster medalang petitis PKB kaping 49, warsa 2027, sapisanan mungkah Festival Seni Bali Jani kaping kutus ring Art Center Taman Budaya Denpasar. Yana, Bali TV. Indik drama gong sukses masolah ring PKB. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pelopor baja ringan kuda-kuda Jaindo sejak tahun 2000 dengan inovasi terbaru profil UK60, bahan ZAM dan Galvalum mutu baja G550 AZ100. Perhitungan struktur dengan Jaindo Research dan bergaransi struktur 10 tahun. Hubungi CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X Denpasar, nomor telepon 081 2391 2361. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, style, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Setengah empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggen sampian busung matulang lindung wastane dengan pembayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Pamiarsa, sesolahan drama gong lawas ring Pesta Kesenian Bali kasanggra dahat becik olih krama Bali. Kawéntenan inucap majanten nuldulin tur nangiang gegiras saha pikayunan para seniman sajeroning nglimbakang drama gong pinaka seni pertunjukan ring Bali. Pesta Kesenian Bali kaping 48 resmi kasineb ring tanggal 11 Juli né lintang. PKB dados pangupaya antuk nglestariang budaya saha nglimbakang perekonomian Bali. Makudang-kudang kesenian saha budaya meriahang PKB salami abulan. Silih tunggilnyané, pementasan drama gong lawas sané sukses ngibur panyiuan penonton ring panggung terbuka Ardha Candra Art Center Denpasar, Galahé lintang. Rasa angayu bagia kapanggih saking samian angga pengurus, pragina, miwah kru ring acara syukuran sané kalaksanayang ring Puri Gandapura Denpasar. Ketua Paguyuban Drama Gong Lawas, Anak Agung Gede Oka Aryana ngicén apresiasi majeng samian tim sané sampun sida ngawéntenin sesolahan sané berkualitas sajeroning dados tamba rasa rindu krama majeng drama gong lawas. Ida taler ngaturang paramasuksema majeng Gubernur Bali sané setata ngicénin sokongan majeng sesolahan drama gong lawas ring PKB. Nah, titiang marasa angayu bagia ring galah kadi mangkin, kadi baos titiang wau, titiang ngatur suksmaning manah majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Sapunika taler ring kru titiang makasami, titiang ngatur suksmaning manah, duaning sampun sami sagilik saguluk, penabuh inggihan pragina taler pengurus titiang makasami sangat bekerja keras sehingga titiang sareng sami bisa menampilkan terbaik ring panggung Ardha Candra. Sios ring punika taler kaping ajeng titiang ngatur suksmaning manah majeng ring Bapak Gubernur Bali. Ida luar biasa supportnya, ngasih titiang support dari, nah, beliau nonton dari awal sampai akhir pementasan. Nika merupakan suatu, napi wasta nika, apresiasi terhadap kami di Drama Gong Lawas. Paiketan Ida maosang, pamargin drama gong puniki dahat ngandelang embasnyané pragina anyar sajeroning nglanturang regenerasi para maestro, antuk punika, DGL sumaken ngicénin sokongan majeng kelompok drama gong muda ring samian kabupaten kota, mangdané kaicén selah tur genah antuk masolah. Astungkara titiang ring Drama Gong Lawas sampun taler maindik regenerasi, sampun mamargi. Nah, sios ring punika taler titiang ring Drama Gong Lawas sampun taler berusaha ngasih support ring drama gong-drama gong duta kabupaten. Titiang berusaha memberikan support, ngerauhin, ngicénin semangat, mangda semeton-semeton drama gong generasi muda bisa tampil sareng ngayah pentas ring hajatan PKB sapunika. Ida ngaptiang sesolahan drama gong nénten wantah masolah ring PKB, nanging taler wénten parade drama gong sané rajeg kamargiang ring Bali, mangda selah antuk makasenian drama gong sayan nglimbak tur regenerasi mamargi antar. Juliana, Bali TV. Indik FSBJ kaping kutus sampun kabungkah. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih jebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras berkelanjutan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pangayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, Festival Seni Bali Jani FSBJ kaping kutus warsa 2026 resmi kabungkah ring tanggal 11 Juli warsa 2026, magenah ring panggung terbuka Ardha Candra Taman Budaya Denpasar. Pamungkah festival mamargi sinarengan ring penutupan Pesta Kesenian Bali PKB kaping 48 sane pinaka cihna genah ekspresi seni Bali nglantur saking tradisi nuju seni modern, kontemporer, tur inovatif. Festival Seni Bali Jani kaping kutus mapatitis Atma Kerti Kembara Sukma ring pamargin FSBJ puniki ngawit mamargi tanggal 11 kantos 25 Juli 2026, magenah ring Taman Budaya Art Center Denpasar. Festival inucap nedunang sawatara langkungan 2.000 seniman saking makudang-kudang disiplin seni antuk dasan agenda ngawit saking pergelaran, parade, lomba, pameran, lokakarya, sarasehan, kantos panganugrahan Bali Jani Nugraha. Festival Seni Bali Jani dados genah majeng para seniman antuk nglimbakang karya anyar inovatif, sapisanan ngukuhang ekosistem seni modern tur kontemporer ring Bali. Kawentenannyane nyangkepin Pesta Kesenian Bali sane uleng antuk pelestarian seni tradisi sane mawinan makakalih inucap saling ngukuhang sajeroning nglimbakang kabudayaan Bali. Festival Seni Bali Jani hadir untuk menarasikan nilai-nilai luhur penyucian sang jiwa untuk mewujudkan tata kehidupan yang bahagia, sejahtera, niskala sekala. Itu temanya. Dan kemudian materi Festival Seni Bali Jani tahun ini meliputi ada pagelaran, parade, lomba, lokakarya, sarasehan, pameran, bursa buku, dan pemberian penghargaan Bali Jani Nugraha. Kramane kaaptiang sida ngaksiang samian edan Festival Seni Bali Jani kaping kutus, pinaka galah apresiasi majeng kreativitas seniman Bali, sapisanan ngukuhang kawentenan Bali dados madyaning panglimbakang seni budaya sane sida anut adung sareng alikan jaman. Yana, Bali TV. Indik di Youth Fest genah nglimbakang kreativitas yowanane, orti punika jagi katur malih ajebos. Sira sane ngwangiang, napi sane ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya, Bali kaloktah ka dura negara, sami saantukan taksu. Senja malu, nyén sujatiné adan I Luh, terus terang beli. Beli ngangsap pangadi, tresnan beliné nganti mati. Rikala peteng lan dingin, kabuté di. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, Pemerintah Kota Denpasar mawali ngwentenin galah majeng yowana Denpasar nglintangin acara D'Youth Fest 6.0 warsa 2026. Acara inucap maprakanti sareng komunitas kreatif miwah ekonomi kreatif kantos hiburan saking musisi lokal kantos nasional. Festival sané mamargi tanggal 11 miwah 12 Juli inucap dados genah majeng yowana antuk nglimbakang karya saha maprakanti sajeroning ngukuhang identitas kreatif Kota Denpasar pinaka kota inklusif saha inovatif. The Youth Festival nénten wantah ngwéntenin hiburan, nanging taler galah tur genah antuk nglimbakang saha nyikiang kreativitas generasi muda, prakanti inovasi saha budaya dados pahan utama ring pawangunan Kota Denpasar. Panyiuan krama kapanggih ngosekin Lapangan Gusti Ngurah Madé Agung antuk nyaksiang hiburan musik sinambi matumbasan ring stand kuliner saha UMKM. Kahanan sayan meriah antuk sesolahan saking grup band Wet Project, Harmonia, saha taler ogoh-ogoh gajah Banjar Tainsiat Denpasar sané nglangunin para pengunjung. Agus Diatmika, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.